Taragak lo samo Bram saya. Telepon aja lah. Halo, assalamualaikum, Bram. Ah, ndak ado doh. Baa kaba Bram kini ko? Bisa, alhamdulillah lah. Ah, oh iyo. Senso tu baa eh? Lai manang. Eh, nomor 1. Iyo ko? Ah, nomor 1 balakang baa ko? Ah, iyolah. Ah, bilo Bram pulang eh? Ah, baa tu? Oh, ado paralu. Oh, masa-masa muda mah eh. Oke, oke lah. Awak tunggu kampuang ah. Ah, takah tu lo, Bram. Wak ado paralu lo ah. Ah, mati lo deh. Ko telepon liak deh. Ah, deh, deh. Ah, jan lupo oleh-oleh ko tu. Ah. Aduh, aduh. Tu mah Yogi ah. Kasih surprise aja lah ya. Oke, oke, oke. Kok awak mah? Kok Bram mah, weh? Bram. Ai. Aku ambiak bapangan kah? Tapi tu apo mah? Tu senso tu mah. Senso, agak tambah deh, iyo, iyo, iyo. Bantuak eh, kah. Ko awak nampak di ko, ko saso punyo awak, so, eh, tapi iyo, Bram, urang banyak pakai. Oh. Feeling tu kan alun lah, iyo, awak lah, mah. Iyo, ambiak bapangan, ba, jadi ambiak ko mano? Iyo, ambiak ko mah. Baliak pulang awak tapi, oh, malah lamo lah bara, kalau lah ado lah, hampir 2 minggu lah, ado latihan lah, tu dites kepandaian lah kan. Kiro eh masih jauah lah eh. Masih sakik, encok pinggang Bram ah. Apo, alah, batuka namo sudah kan. Oke. Ah, model tu. Hah. Oleh-oleh banyak? Oleh-oleh. Ado janji mungkin oleh-oleh lah. Eh, sorry, sorry lo, dia. Iko muncul, ah, pulang je lah muncul ko mah. Oh, iyo. Itu lah, apo yang makan je lah, Bang, lah. Makan lah. Iyo. Ada. Makan lah. Mangan. Apo dia, Bang? Ah, nak balik lah. Nah, kuah. Nah. Cok dia. Pucang matah, bro. Ah, encok, eh. Aleh. Ah. Aduh, aduh, duduk sekolah, taruh dia. Belah, belah. Dah itu, Bang. Kau tukar jo, kau baru lah. Ayo, tukar lo. Kau tukar sekolah deh. Oh, wai. Tambah gagah lah, Wik, kah. Lah lamo, Bang, tak kamari, kah. Iyo, kan? Kau ajak Bang kamari, kan. Tu suasananyo tenang, kan. Sambil mailang-ilang sajuak, nak. Kan seru jo, kan. Deh, iyo takana Bang ka. Babang, mangap ka takah sampai bana tu. Ya, masalah Bang kok sampai talibat pada darah ke. Ah, tu. Itulah, mancaliak diak tu tajatuah tu, nah. Alhamdulillah, kan. Ndak, Bang kok sampai talibat model tu. Bang kok sampai takah itu bana tu. Cekcoknyo. Jadi, diak-diak ko ado dendam lamo samo si Yogi, nah. Yogi ko apo? Katonyo, tiok jalan lah, diak-diak ko nyo diambiak samo si Yogi. Kato diak-diak tu. Yo, cubolah Oka tanyo-tanyo bana lah ka adiak-adiak Oka tu lu. Masalahnyo, sia nan salah indak, eh. ko lain lo. Yo kan? Ingek tu kan, nak. Seorang atlet indak bisa, indak buliah atau indak murah tapanciang e ro. Itulah seorang atlet. Siap. Itu atlet yang lebih berprestasi takah tu, Kak. Nah, jadi awak seorang atlet ko indak buliah awak, oh, tapanciang-panciang, dicaliak lu. Titik terangnyo awak caliak lu. Masalah sia salah, oke? Siap, Bang. Itu seorang atlet. Siap. Abang pun kan seorang atlet juo kan. Nah, jadi Bang, ulangkan masa lalu takah tu, Kak. Oke? Siap, Bang. Nah, itunya pesan Bang. Dengan kesalahan ko awak baraja kan. Yo. Awak tanyo ka adiak-adiak ko apo gitu. Tanyo titik terang e ro. Kak ba tahu adiak-adiak awak tu nan salah. Jadi kalau salah adiak-adiak awak tu, awak nan maju. Siap, Bang. Awak lah tapanciang lo deh kan. Bang Gigi ro. Siap, Bang. Siap, siap. Ayo, Kak. Takana Bang, Kak. Yogi tu apo lah di? Kena silek. Kena silek. Apo takah tu tu, eh, silek? Setau Bang nak silek ko nak takah tu ro. Ko lah guno, eh, Yogi ko, ko. Nak serius ko lah salah guno, eh, ko. Silek ko nak takah tu mode ro, Kak. Ah, dak itu ro. Bilo basuo samo Yogi ko mah, bia Bang agiah pelajaran. Salahnyo Abang ndak lo sanang mancaliak takah tu ro kan, silek salah guno model tu. Yo, biaso silek ko musuah nak dicari pantang diilang. Ah, tu nyo ah. Musuah nak dicari, ko ado pantang lo diilang kan itu. Iyo, Bang. Untuak adiak-adiak tu awak koreksi dulu. Ah, tanyo lu pangana. Tanyo lu. Sampai awak jadi macam, iya. Iyo, tanyo lu. Lah, Bram. Wah, alah, lah barangkali am ni, kapalo labuak ni. Apo mah? Pamulasan asuai. Ibarat urang Leh mah. Ado pacar ka untuang, eh. Alah, dek paruik patiah, eh, tadi ko, iyo. Kunjah jo kan. Ko umpamo paruik kanyang dek ko, ah, nak tamakan tu. Ado litak di mano? Itulah. Ujuang nah. Ujuang tu. Lah, lah. Tu nak tajam petang tu. Hoi! Wah, anggur ya, eh. Apo yang lah? Eh, wah, siko, oi. Sudah lain lokasi den siko, Bang. Eh. Bang punyo tanah ko. Apo mau yang punyo tanah ko? Eh, belum. Ambil orang tu. Pakai pisau alah ko. Indak dah. Salah paham lah, Bang. Awak namo Yogi? Iyo, awak. Bukan pisau. Urang kan. Dah, kiro jalan sudah lah. Iyo tu. Woi, Bang. Awak yang namo si Bram? Yo. Ah, dah, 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 dah. Dah, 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 dah. Bantu aja cek apa saja dia, dah. Pertama. Eh, ayo, orang kau pecundang lah. Kalian tu lah kena tipu. Ah, pulang lai, kan. Salah rabah tu. Woi, tagak lai. Pulang lai, pulang lai. Bram. Bram. Indak, Bram. Ah. Pulang lah. Oh, takah ko jadi rugi. Kanai awak, dah tangkap awak. Paja tu ndak sadar-sadar yo.